Nelitum ladak Volongkom Aji Phonglongpet angkang nelitum la Ingti chingrum mate Ingti Hembang kachingrum lapen labangso kachingrum along nelitum hala ove hini kethom chot ta kalilo, ove phli pho bak dolo ladak kedotang. Amatsi halaso ahut pen pusitame non pini an ke pining an the nelitum phisar phusar kachechinine ta do-o lapen akhai lo vingving atum ta do, amatsi ove hini kethom chot ta kalilo, amat labangso aphisar phusar amen kachethan mate tirim teram lapente labangso tirim teram chot ta kalilo lapen chechinine bomji pusi nelitum labangso amei pining pen ingdeng hini an kechoklo. The chuning kecheng ta pini atarik ason thakthaklo. Lasi pini, pining la ning 2025 lapen Thangthang niphai, Thangthang kali bo. Therepo niphai 30 arni labangso kachingrum kenangsot ke lahelo je nelitum kachechinine dopik. Lasi labangso nelitum kachingrum chot ta kali. Ladak nelitum alam mane arnam arni pen ta chepame pon nangkok. The athe ladak nelitum aphan mane la kachingrum mane la Ingti ahembang kachingrum chot ta kali, mane arnam arni pen ta chepame pon nangkok. Amatsi labangso arnam arni ta nelitum aphan halaso ahembang ke chingrum thek-o mane ke lason ba chingri-o pu lason nangkipudun nangkerodun atum ta do, nangkesorsa dun atum ta dokok titi. Kopi labangso kopi Ingti atum abang alanglitum nelitum ke ahokpet ke Ingti Kathar, Kathar Bura. Kathar Bura. Tangte labangso pini adap pen non pu-an pipi ajai mek kedeng pon along. Ajai mek mane lasi nelitum kethan, neli kethanji abang ke lahelo. Lasi nelitum ladak kachingrum chot ta kali, nelitum arnam arni ta chepame pon nangkok, vur ta chematha ponlo, lasi arnam pharo avur akan ta mepik, vomut vokan ta nangpangno nai pulo nangpangnolo. Anghoi alangpong pusitame mesen, lapen vomut vokan ta mesen, lapu alangli ta kurusarlo, laphansi vur ta pamathalo, lasi ansose kevanglang aningkan pining chot kali, chuning chot kali, ako kenangthulang je la nelitum dotik mate la chepangtang untik abang ke nelitum chingrum bomlang laso abang ke. Lasi chingrum pensi nelitum ladak chethan ponpo, chimum ponpo, lapen phisar phusar kosonlo ma. The non nelitum la kedoplong abang chot kechokchedetji, mo aphi aphi la osomar iso isu atum pusitame kachechinine dobomji. Lasi laso kachepachini-etji aphansi nelitum pini ta chuning ason pini lethot ta ako nelitum ladak chepangrum thulo, lasi laso ajai mek kedeng ponlo, lasi neli ahin pen abang ke la-ansi kabor-i ponji pu kamatha do, lasi nelitum la chuning pining chot kali, moning chot kali, adhok atum ke, adhok ahembang atum ke pine la ningkan kethom pachokpo chekak phun titi lason dodo sitame nelitum abang ke lapu kalilo je non mo pusitame nelitum abang ke laso ahembang abang ke nelitum kachepangrumji aphan ke kaita kachesik do. Lasi pachingrum ta chingrumlo, me ta me bomlo, lapen keklem kedam pusitame angri angdon dolong bomlo, lasi mane ansose non kevangjilang pusitame ansose si nelitum ladak labangso amei abang ke kabor-i ponji aphansi nelitum kamatha pon. Lasi pining abang ke la-ansi pine chotlo, amatsi moning abang ke ansose si nelitum a place along bak adim klong jongsi long pulo tangte nelitum moning abang ke hoitu ning cheparong mane kelun kekan o lason Lason ta biponji puta moning abangke nelitum kachesik ta do. Tum pu Rajapathar Recho Hidi lo, Recho Hidi ahin pen Ingleng Rongsopi pu lapu pen ta nangchetongdunlo, lapen pu Borlangpher, Borlangpher pu Diphu anat lo, hala pu pen hembang isi aisi lo. Lasi halaso ahut nangchetongdun laplo. Halaso ahut kachechinine ove hini kethom pen kachechinine ajoine si pini abangke chingrum nangkoklo, lapen chuning pen chingrumlo, chuning pen chethan chimum ponlonglo, chepare chephaleng ponlonglo, lapen te chingrum ta chechini ta chechini bomlo. Lasi ansose kachepachiniji aphan, ansose chepachiniji aphan si nelitum ako puthot chingrum thulo pini ke. Hemphang isi kachingrum along nanglitum vangpon nangtum media korte mata churi-iklo. Neli kethan abangke do-elo, lai the the ni bata neli nangthan-ikpo. Pini nelitum jo Ingti Ingleng hemphang isi kopi apotsi chingrum nangkoklo pu, laso chingrum nangkok alamthe ke lapu henlo je, nelitum phisar phusar anta nonke chetene alo chechinine bomlo. Lasi non ove kimi atum aphan nelitum jo ansose kapachiniji aphan, tirim teram ta chepachiniji aphan si nelitum pini Ingti Ingleng hembang isivet nelitum kachingrum. Lasi laso kachingrum ahut tame nelitum jo, so kachingrum ahut tame jo hi langno, nam langno, vo langno, krem langno, sorsa langno, morsa langno, hi bordona, nam bordona pusi neli deuri lo, lasi neli vur matha pilo, vur mathalo, vo sangtar pilang kelang pilo, nam pharo amei, nam pharo avur. So matha pilo, vo mut vo kandam me-etlo, vo mut kanang pakno nai pu angkang nolo, lapen anghoi lang pong ta me-et me-hunlo. Labangso chingrum amei pen nelitum ko-an ale chethek ponlonglo? Nelitum ale chethek ponlong ke lahelo je, chuning pen ningkan hini lo, laso kachethan chimum pen ma nonke tirim teram ta, non phisar phusar anta chechini bomlo non ove kimi atum ta. Laso achuning pen kachethan pen ma nonke, laso abo nelitum avar sai dolo kachethan. Tangte lapuson ingtik kangdang pon bomlang, lapuson kachesik pon do ma? Nonke nelitum ke, so kachesik pon abangke non kangdang pon isi angring dolo nelitum ke. Chuning pen chimum chethan pen amatsi, pining pen an abangke chimum chethan ta joithu kelo non abangke. Karbi Anglong keto vangbomlo, so tirim teram ke itum tangke nangsot ho. Mo anisi ke pu ajoine amatsi, nonke ingdang bom asonsi chetheklonglo. Tangte labang kosonsi dak? Itum jo dak Phonglokpet, Kasen Kro arong. Laso Ingti Ingleng chingrum amei. Bomlo nelitum. La. Nanglitum la hembang isi angbong. Oh, dengpon bomlo nelitum hedi archo pon bomlo. Kedamtang ahut pen ta la. Pini matric pass atum aphan punon. Ma la hedi kiba high secondary lo. Ba BA pass atum aphan ta nelitum archo pon bom. Itum message ipi kangtung ke lalo, nangtum ansose kacharli abangke nangtum bor-i tu. Nangtum an ma kethekrong ke la-ansi itum develop pol ansi kemepo. Laso abangsi nelitum ajai me kedeng ponlo. Ika ama keseng pon ke padolo je, chuning pen lo nelitum. Keseng ponlo, lasi ansose itum ta mo sorkar along tame itum jo laso Ingti Ingleng kachingrumji aphan ta isi avar sai kedo adim tame itum chohang nai pusi nelitum dak cheparai pon. Dan labangso amei along ma, komat masi arpu dolo, kongchunbang meiphu lapuson komat amatsi pek ponlo? Amen. Non amat ke laso arpu abangke chebak tong thekthedetlo, je kacharli atum thek uncho atum ta. Non amat ke hem dovang kedelang, apor si do-etlang amatsi, latum non kan, latum nonsi vanglote chebak bomlo, chebak ke ta nit dengdedelang, amatsi lapusi pachun pon bomlo, non ako ke. Laso amei pathik ponji abangke, laso Ingti Ingleng kachingrum ponji amei ke, non ako jongsi along kaprek phirlong athai vep te daksi pado thuji pusi nelitum ke cheparai pon. So ladak amatsi pathik pon bom, dak amatsi pathik pon bom pusi nelitum ke cheparai pon thudetlo. Dom nelitum pini ladak kachetong je Ingti atum la-an suse je tirim tiram pame nang pu neli ta nangchetongdun, nelitum neli rong ke Rajapathar Ingleng arong lapen nelitum ladak Phonglokpet lapen te lapu koson neli kakimi po neli la-an lam ningje thek o-e Borlangpher pen. Lasi nelitum so arlo atum si tame ekdom tirim ke kipipi mati di beng kidi ta jat ke. Lasi nelitum an suse tirim koso angdeng pen koso anghoi pen laso kechechiniji aphan si an suse nelitum kechetong thekverji pen pini pensi neli ta nangchetongdun cheng nang ladak. Lasi neli ning arongpik tirim ta at ekdom chechinilo, nelitum adha ke tirim chechinilo, tirim chepangrumji aphan. An suse moneng moni pen ta ahirjume la nelitum la Ingti Hemphu, Hemphu aso lo mati di, neli ta Hemphu ahem tang le tangrok lo mati di. Lasi an suse tirim kepameji aphan, tirim tiram kechechiniji aphan si nelitum laso amei kepado. Lasi neli lamthe ke la-an si ingtonkoklo. Nelitum phusar phisar kechingrum nangji pulo tangte, tirim tiram chechini nangji pulo tangte, lasonsi Ingti chingrum amei lasonsi pado-ik bom nangji. Lapen adon tin mate ahem tin si tirim ke, tamane chebelek et mati, ipu phu belek mati di. Lasi komat akorte si koson ma, koson akorte koso aphu si koson ma, lason chechini nangji aphan phisar phusar. Koso anghoi ove, koso ove pensi kechikak ma mate kechingrum ma, tirim isi ma, laso kechechiniji aphansi pini chuneng pensi kepangchenglo la Ingti Chingrum Amei puke pineng pen ningkan hini lo. Lasi neli ning arong ikpi. Laso amei kebi mo neng monit anta lasonsi chingrum ikbom mo nelitum.